Wczoraj był Światowy Dzień Poezji. Z tej okazji przygotowałam dla Was wiersz, który mi się bardzo podoba, a którego autorem jest dwudziestowieczny argentyński poeta Jorge Luis Borges. Jest to jeden z najpiękniejszych wierszy o przyjaźni między ludźmi, dlatego go przetłumaczyłam z myślą o wielu moich przyjaciołach, rozsianych po całym świecie, zarówno tych, których znam od dzieciństwa, jak i tych, których poznałam dzięki internetowi. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Jorge Luis Borges. Wiersz dla przyjaciela. Nie mogę rozwiązać wszystkich Twoich życiowych problemów. Nie mam odpowiedzi na Twoje wątpliwości i obawy, ale słucham Cię i dzielę je z Tobą. Nie mogę zmienić Twojej przyszłości ani przyszłości, ale kiedy tylko będziesz mnie potrzebować, będę z Tobą. Nie mogę Cię uchronić przed potknięciem. Mogę tylko podać Ci rękę, żeby Cię wesprzeć i żebyś nie upadł. Twoje radości, Twoje zwycięstwa i Twoje sukcesy nie są moimi, ale szczerze się cieszę, kiedy jesteś szczęśliwy. Nie oceniam decyzji, które podejmujesz w życiu. Po prostu Cię wspieram jak umiem i staram się podnosić Cię na duchu i pomagać, jeśli tylko mnie o to poprosisz. Nie mogę nakreślić Ci granic, w których możesz działać, ale mogę ofiarować Ci przestrzeń, abyś mógł się rozwijać. Nie mogę oszczędzić Ci cierpienia, kiedy smutek łamie Ci serce. Ale mogę płakać z Tobą i próbować pozbierać kawałki, żeby je z powrotem złożyć w jedną całość. Nie mogę Ci powiedzieć, kim jesteś, ani kim powinieneś być. Mogę Cię tylko kochać takim, jakim jesteś i być Twoim przyjacielem. W tych dniach myślałam o moich przyjaciołach i wśród nich pojawiłeś się Ty. Nie byłeś na początku, ani na końcu, ani w środku. Nie rozpocząłeś, ani nie zakończyłeś listy. Nie byłeś numerem pierwszym, ani ostatnim. I ja też nie mam pretensji do bycia pierwszą, drugą czy trzecią na Twojej liście. Wystarczy, że będziesz kochać mnie jak przyjaciela. Dzięki Ci za to, że jesteś.